Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии бу сылга бастакы биэриибит буолар. Бүгүн биһиги бу Саха Республикатын саамай маассабай көрүҥүн туһунан кэпсэтиэхпит. Волейбол туһунан, биһиэхэ дьэ волейбол туһунан сырдата кэллилэр. Бу Саха Республикатын волейболга федерациятын председателин эбээһинэн толорооччу Янис Владиленович Ефимов уонна Саха Республикатын волейболга федерациятын толорооччу дириэктэрэ Яков Семенович Сивцев кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэрэ, хайдах ааста? 2019 сыл түмүктэннэ. Оннуттан мин көрдөхпүнэ, кэтээн көрүүбүнэн волейболга олус ситиһиилээх сылааһын эрэр дии. Онон сүрүн түмүктэри дьэ сырдатыаххайын. Биһи быйылгы ата ааспыт 2019 сылга волейболга республика ситиһиилэрэ син балайдалар. Оҕолорго даҕаны, улахан да дьоҥҥо адаптивнай спорка даҕаны уонна ветераннарбыт бэйэлэрин түмсүүлэригэр эмиэ бэккэ кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Бастатан туран, онтон биһи бары волейболу таптааччылар уонна спорду сөбүлээччилэр быйылгы сылга элбэх сыллар кэннилэриттэн Дальний Восток чемпионатыгар биһиги эр дьоммут хамаандата икки тур күрэхтэһии түмүгүнэн иккис миэстэҕэ тахсаннар барыбытын үөттүлэр. Манна тренер Асин Жирготов уолаттары үрдээх үчүгүйдүк түмэн уонна хамай главное үчүгэй ис хоһооноох сахаларга сөп түбэһэр үчүгэй оонньууну көрдөрөн биһигини даҕаны уонна бу Дальний Восток волейболга кыттар хамаандаларын эмиэ үөртүлэр даҕаны уонна соһуттулар даҕаны. Онон кинилэр бу хастаалаах үлэлэрин түмүгэ син көстөн эрэр. Онтон оҕолорбутугар буоллаҕына биһиги Россия бастыыр иһин күрэхтэһиилэр үс саастарынан араарыллан ыытыллар ыытыллаллар. Бу үс сыл сылынан араастан буолар бастыыр иһин күрэхтэһиилэргэ биһиги Дальний Востокка барытыгар кыттабыт, быйыл кытынныбыт. Ол курдук ол кыттаммыт туоха холор 2007, 2008 сыллааҕы оҕолорго Чурапчы оҕолоро оҕолорун спортивнай школатын оҕолорун баазатыгар тэрийдибит хамаандабыт тиийэн төрдүс миэстэни ылла. Манна тренер Саргылана Конечникова илдьэ сылдьыбыта. Уонна атын возрастарга эмиэ итинник курдук дьэ чугас бэһис-алтыс миэстэни ылбыппыт. Онтон уолаттарга туох Россия үөрэнээччилэрин спартакиадатыгар Дальний Восток зонатыгар уолаттарбыт 2003, 2004 сыллааҕыларга кыттан манна төрдүс миэстэ буолбуттара. Ону бу манна этиэххэ наада, биһиги билэргэ курдук быйыл Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэнэр 2004, 2005 сыллаах хамаандабыт итиннэ кытынна. Онон син биир биир сыл сааспыт арыйаҕайаҕа син биир билэр буолуохтаах. Ити онон биһиги төрдүс миэстэни сөптөөх үчүгэй ситиһии диэн ааҕабыт. Уонна бу хас да сылтан бэттэх үс сыла, үс сылын бу Россия РЖД, Россия тимир суолун компанията ыытар Локобалей диэн бу күрэхтэһиитигэр кыттаммыт лесозавод диэн куоратка эмиэ Дальний Восток зонатыгар иккис миэстэни ыллылар. Маны таһынан Дальний Восток 2003-4 сыллааҕы күрэхтэһиитигэр бу күһүн үһүс миэстэни ылан эмиэ онно эмиэ биир сыл балыс оҕолор 2004 сыллааҕы оҕолор кыттаннар үһүс миэстэни ылан эмиэ бэрт ситиһии үчүгэй ситиһиини көрдөрдүлэр. Манна тренер Асен Жирготов республика бары оҕо спортивнай школаларын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн кинилэр үчүгэй оҕолорун үчүгэй бэлэмнээх оҕолору мунньан сбордааннар бу маннык ситиһиилэр кэллилэр. Онтон аны пляжнай волейбол Онно эмиэ баар дии. Пляжный волейболга эмиэ үс көрүҥүнэн үс сааһынан ыыталлар. Онно биһиги 2003, 2002, 2003 сыллааҕы оҕолорбут Владивостокка бараннар эмиэ Дальний Востокка иккис место буолбуттара. Бу манна тренер Чурапчы тренерэ Альберт Бродников оҕолоро бараннар бэккэ кыттандар кинилэр финалга кыттар быраабыланнар баран онно онто иһин ортоҕо оонньууну көрдөрдүлэр. Ити худьдаан тренер волейбол ди икки киһиэрэ кыттар ди. Онно то олимпийскай көрүҥҥэ киирэр ди. Онон баланы халгы эми ити көрүҥ хайдары ханаада ди ханыым. Бу көрүҥү сорох тренердэрбит анаан специально специализированнай дьарыктаныахтарын баҕараллар. Оннуттан биһиги спорт структураларбыт, уосанан дьусусаалар игин ини хөптөөх онтон сулуубуйаны оҥоруохпутун наада. Кини пляжный волейбол, классический волейболтан усан бэлэмнээһинэ да атын, оборудованиета да атын, Онон итиннэ болҕомтобутун уруохпутун наада. Оны күөх экран нөҥүө көрөргө эмиэ интэриэһинэй баҕайы буолар. Биһи Россиялар ханнара кэйбиттэрэ дии, аан дойдуга кэйбиттэрэ. Билигин аан дойдуга Россия пляжный волейболга биир лидердэринэн буолар. Аспакка кэйбиттерин көрбүтүм. Наһаа тыҥаһаннаах киһилэр буолаллар. Олох маннык. Сүй көрөргө сүй баҕай. Оннук. Итинник. Уонна биһиги туох уже сэттис төгүлүн бу Россия туох волейболга программатын быһыытынан серебряный мяч диэн бар. Онно биирдии оскуола общеобразовательная школа командата, сборная команда улуус да сборная буолбатах, республика да сборная буолбатах, биир оскуола командата кыттыытыгар биһи эмиэ серебряный мячка кыттаннар Сэттис оскуола, Дьокуускай куорат сэттис оскуолатын хамаандата тренер Илья физрук Илья Алексеев командата тиийэннэр Дальний Востокка иккис миэстэни ыланнар эмиэ финалга бараннар туохха туохха бараадьыбыта Раменскайга бараннар оттон эмиэ тохсус миэстэни ылбыттар. Эмиэ ити бу оскуолабыт оҕолоро инник кыттыылар эмиэ волейбол оскуолаларга оттон балай да иһин ситиилээхтик сайдан иһэр диэн саныыбыт. Сөп. Онуттан Янис Владимирович бэйэн федерацияны бу салайар киһи быһыытынан туба хаһааҥҥыттан үлэлиигиний, онуттан бу федерация састааба хайда үлэлиһи Осана федерация туһунан. Осанан федерацияға үлэлээбитим 5 сыл курдук буолбута буолуо. А так холбуйааччытын халлыбытым. Онтон онтон ити бу былырыын былырыыҥыттан халай халлабын. Яков Семенович исполняющий директорын хаддьар хаамай элбэх үлэни, сүүрүүнү, көтүүнү, былаан оҕорооһуну, конечно, барыта кининнэн ааһар. Федерация бэйбит устааптаахпыт, ол устаап сыал, сорук, задача ген үрдээх киэҥ, потому что волейбол уже Яков Семенович кэпсээбитин курдук просто билигин волейболлар диэн хайыннарбакка тугунан туох идея барар оҕо волейбола онтон школаҕа эмиэ школа школа волейбола улахаттарга волейбол пляжный волейбол туох инвалидтарга волейбол ол иһин үлэ үрдээх тыҥааннаахтык барар уонна биһиэхэ улахан күрэхтэһиилэри Министерство спорта кытта управление физической культуры и массового спорт спортuna кытта биһи тэҥҥэ эмиэ тэрийэн бартын ыытабыт ол эмиэ ол эмиэ туох федерацияҕа уонна федерация туга диэн судейскай коллегиялаахпыт ол эмиэ улахан күрэхтэһиилэргэ игин бартын судейскай коллегия ыытар Икки тыһыынча хүрбэ сыл буолла дии. Олимпийскай сыл диэн ааттыыбыт. Онон булана быйыл туох былааннар бааллары? Туох саҥа кирбиилэри дабайар былааннааххытый? Онтон календарный былааммыт бу кэлэр сылга уже барыта баттаммыта. Улахан күрэхтэһиилэртэн диэн биһиэхэ уксунаары республика чемпионаттара бастакы лига, иккис лига диэн араарабыт. Ону быйыл хаҥанды саҥа тугу киллэрдибит. Чемпионат республики среди ветеранов диэн эмиэ онно эмиэ тугунан түөрдэн бүөһүн алтуон хастаахтар диэн. Наһаа үчүгэй эбит. Ол туохха потому что бэтэрээн үрдээн баҕараллар. Оннук буоллаҕа. Уже билигин даже мындалан көрдөхө 35 саастаах уолаттар уже основной сборныйга гин. Оннук бар. Эдэрдэргэ киселерге ырахан болар. Хастаахтар. Ол иһин туспа кисиэхтэр. Биир республикатыгар волейбол опсунан үрдээх эдэр буолла. Биһи хакана курдук буолбатах. Ол оннук уонна өссө биир былааммыт диэн кулун кулун туттарыгар Кубок Арктики тэрийээри сылдьабыт. Хоту оройуоннарга дии. Уже хорох вопроһу уже Министерство по развитию Арктики и народов Севера диэн сүбэлиэхтээхпит. А так поддержка бу Минспорт деген уже ылбыппыт, управление физической культуры эмиэ ылбыппыт. Ону бу артистскай улуустары ыҥырабыт, бэйэлэрэ баҕараллар. Оттон бу, конечно, үп өттүнэн ыраах ытар Арктика районнарыгар ыарахан була. Тон бир үлэни ыытабыт. Уопсайынан бу волейбол туох буоллаҕа дии. Холобура бу холобура тустуута боксаттан уратыта диэн манна команда команда көтөн наада дии. Ол иһин холобура ити араас тас дойдуга барарга, ыраах улахан куораттарга барарга үп хаччы наада дии. Олус элбэх үп хапчы наада, тренер барыан наада, быраас барыан наада, аны ол туохтар холобура команда эрэ буолбакка, солбуктар эмиэ барыахтарын наада буолла. Батта дии. Ону ким көмөлөһөр эйиэхэ? Тон үксүн аара билигин биһиэхэ оҕолор сылдьаллар. Бу Россия күрэхтэһиилэр үксүн аара, конечно, дьонноро үп өттүнэн өйүүллэр. Кимэртэн спонсоры булар булар. Ол тоһороҕунан Министерство спорта көмөлөһөр. Тон студенттарга буллар бар буоллаҕына бу университет ханныгара тугу хайыыр. Тон үксүн үксүн аарманы улахан аҥаары үбүн, конечно, дьон бэйэтэ үбүнэ уйунар уонна спонсоригин булунан. А так, конечно, хөпкөтөҕөт ыарахан, онтон тахса кэһиниллэр. Онно бу билигин бу оҕолору онно манна иллэр, хайыыр масынаннан, самолетунан үрдээх эпиэтинэстээх. Хата билигин туох тимир хол баар буолла дии. Онон балана бэһанабар күрэхтэһии элбиирэ булу дии. Ити Уһук Илин. Хөпкөтөҕөт бу былырыын хорох күрэхтэһиилэргэ бу Амурскай областка буолар күрэхтэһиилэргэ оҕолору тугунан ыыппыппыт. Тимир Тимир наһаа үчүгэй. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биһиги ыйытыылары ылыахпыт. Ханна да ыраатыман 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийээрин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эһиги бу эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ волейбол туһунан кэпсии бу Янис Владимирович Ефимов бу федерация председателин эбээһинин толорооччу уонна бу волейболга федерация толорооччу дириэктэрэ Яков Семенович Сивцев кэлэн кэпсиипсии олороллор. Иһи кинилэргэ анаан интириэһиргээбит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Студиябыт телефоннара 32 00 66 32 11 66. Эбэтэр бу күөх экраҥҥа көстөр WhatsApp нөмербит нөҥүө бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Сөп. Халгыы барабыт. Ото бу сүрүн үлэҕитин кэпсээтигит Ону таһынан өссө бу доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнарга эмиэ туспа үлэ ыытыллар дии. Ол туһунан баҕаласта кэпсигит. Бу айахылтан мөттөх бу доруобуйаларынан хааччыллаах хааччыллаа дьоннорго бу спорт киирбитэ үрдээх үчүгэй. Биһи адаптивный спорка бу волейбол тэкки көрүҥэ бар. Олорон эрэн волейбол бу опорнай двигателлэрэ туох эмсэҕэлээбит дьоннор уонна истэллэрэ истэллэринэн мөлтөх дьоннор толорулар волейбол. Манна биһиги онтон билэргэ курдук биһиги волейбол ол сидя диэҥҥэ Алена Дмитриева бу 200 сылга Россия Дойду сборнай хамаандатыгар киирэн оонньоо сылдьар. Быйылгы сылга 19 сылга кини хамаандатын составыгар киирэн Европа чемпионката буолан турар. Улахан эмиэ ситиһии. Ону таһынан биһиги бу Россия чемпионатыгар кыргыттарба хамаандалара үһүс миэстэ буоллулар. Онтон уолаттарба хамаандалара төрдүс буоллулар. Онон биир этэргэ дылы лидердэр Россияҕа биир лидердэр ахсааннарыгар ыыталлар. Сөп биһиэхэ ыйытыы киирдэ истиэхэйин. Алло. Алло, здорово. Дорообо, хантан эрийдин? Бу Дьокуускайтан Николай диэмми. Ыйытыыгын. Аха. Биһи булана бу туох диэн ыйытаарыбын онно. Ата кыратык кэпсээрибин, эрийэбин. Сөп. Биһи була бу общественный организациялаахпыт Дуоҕа Боотур диэн. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэ тэн төрүттээх дьоннор тэрийбиттэрэ. Ону ти бу быйыл олунньу бастакы кыс күннэригэр Бүлүү улууһун Тыымпы нэһилиэгэр волейбол тэрийиэхтээхпит. Бу сайын Дуоҕа Боотур оонньуулара булуохтаахтар Тыымпыга. Ол онно анааммыт диэн. Онтон ол волейболбут республиканскай диэн таһаҕас булуохтаах турнир. Былырыын буолан Мукучуон буппут 33 команда кэлэн кыттыбыта. Тыы, элбэх команда кэлбит эбит. Элбэх команда Хас улуустан кэлбиттэрэй? Таһин элбэх өйдөөбөт тэрилтэн. Амматтан даҕаны бааллар, Хаҥаласта, Кэбээйилэр. Быйыл быйыл төһө элбэх киһи кэлиэх курдугуй? Төһө хайаапка ыыттылар? Бу хайыы сылдьабыт. Оттон дьонтон этон биллэриитин тарҕатан бараммыт аны кэтэһэ сылдьабыт. Икки нэдиэлэ курдук хаалбыт дии. Аны чугаһаата. Аны буоллаана Это волейбол тохлору нэһилиэктэргэ кыдьык туох буоллаа дии. Баскетболлааҕар даҕаны массовай көрүҥ буоллаа дии. Онон холобур ити волейболу көҕүлээн инник тэрийэр атын үчүгэй буолуо диэн биһиги биһиги ол күрэхтэһиибитигэр сыһыараммыт. Тэрийээтибит онно туох федерацияҕыт ханан баарый уонна онно тиийэн туох көмөнү эрийиэххэ сөбүй холобура биһигиттэн медаль иһин курдуктарынан грамота курдуктарынан эһиэхэ тиийиэхпитин сөп да көрдөһөрдүү диэн Ону ыйытабын. Сөп, махтал. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Ол кэнтэн хоруйдуохпут. Көрүү миэнэ буоллаҕына ыйытыы буолбатах, этии курдук быһыылаах. Ити холобур Аммаҕа оонньууга бile улахан олимпиада буоллаҕа дии. Омуктар иһин бары көрөллөр. Онно волейболистар бары биэс литрдээх бытыыккаттан бары таҥхаталлар ууну. Хайда эрэ көрүөххэ сыаргы, ону олох күтүү бытыыкканаттан билигин бытыыкка элбэхтии, кыра бытыыкка. Ону хас биирдии киһи кыра бытыыккалаах буолуон наада. Ону баалыста чөктүөхтэн наада. Сөп, махтал. Дьэ, бастакы ыйытыы, дьэ, кырдьык бу улахан күрэхтэһии тыллар эбит. Ити күрэхтэһии туһунан билэҕит дуо? Оннуттан 33 хамаанда былырыын кыттыбыт. Оннуттан быйыл эмиэ ыыталлар эбит. Оннуттан бу федерация өттүттэн туох өҥө оҥоһуллуон сөбүй диэтилэр. Итинник улахан республиканскай күрэхтэһиилэри биһиги улуустарбытыгар сүрдээх тэрээһиннээхтик уонна улахан таһымнаахтык ыыталлар. Биһи итинэн онтон барыларын өйүүбүт уонна бу мин бу ааспыт нэдиэлэҕэ улахан нэһилиэктэр элбэх нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэр ортолоругар финальнай күрэхтэһиибитин бу Бүлүүгэ ыыттыбыт. Бүлүүгэ ыытан кэллигит. Бүлүүгэ ыытан кэллибит. Онно онно барын да диэн кэпсээтилэр. Балаһыанньата уже оҥоһуллубут. Ону ити күрэхтэһиини биһи онтон өйүүбүт ити тымбыга хылаайы буолар. Биһиги мин истэбин ити Бүлүү бөлөҕөр тиийдэхпинэ биир улахан күрэхтэһии. Онон кытаатан итинник волейбол бэйэҕит энтузиастара итинник ыытаргыт улахан хайҕабыллаах уонна онтон олохтоох былаастар ини өйөһөбүт диэн спорт комитеттар игин инне үлэлэһэллэр. Онтон биһи биһи буоллаҕына биһи республика федерациятын быһыытын итинник итинниктэргэ биһиги онтон биһи хайандан наҕараадалааһыныгар диэн буолбакка биһиги бэйэбит иннэ үлэлиир энтузиаст дьоннорбутун бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Биһи иҥнээнэн общественнай тэрилтэбит. Общественнай тэрилтэ быһыытынан ити эһиги бу ити Николай курдук үлэлиир общественнай дьоннору биһи кырдьык бэлиэтиэхпитин сөп. Дьону эргэтэ көрөн турдаҕына биһиги итинник бэлиэтээһиннэри оҥоробут. Бу холор туох нэһилиэктэр күрэхтэһиилэрэ бу Мэҥэ Хаҥаласка кыра нэһилиэктэр кэннэрэ Томторго буолла. Онно уонна бу Бүлүүгэ улахан нэһилиэктэр кэннэрэ биһиги бэйэбит дьоннорбутун тахаммыт эмиэ итинник энтузиастарбытын, пропагандистарбытын бэлиэтээтибит. Сөп, өссө бириитин ылабыт. Алло, дорооболор. Дорообо, хантан эрийдин? Уус Алдан Тумулуттан Руслан Дягна спорт бэтэрээнэ. Дьэ бу улахан мээчиги пропагандалыыр, ол сайдарын туһугар өйдөрүн санаарыларын уура сылдьар тус бэйэлэринэн үлэлиир дьоннору эпиргэ таккыбына эҕэрдэлиибит. Николай Бэччиев бастакы передачаҕынан саҥа ылга. Сөп, махтал. Эрэллээх истээччилэрбит көрөөччүлэрбит. Бу мен техникумҥа үөрэнэ сылдьан аҕуоһалларга алҕаска бу мээчигинэн дьарыктанаммын Корнила Татьяна первой категориялаах республиканскай судья оҥорбута. Ону иннэ элбэх күрэхтэһиилэри оҥорор этибит. Нестеров Егор Егорович этэ, тугум, уонна уол Корнила ким Татьяна. Онтуган билигин действительнэй дуу уохто. Кэлин хоча бу сааһыраммын сыстыбатта буоллум. Судейство жақын эртээх. Аны бааҕа баһылыкпыт, дойдуга баһылыга Владимир Владимирович Путин оҕоҕо, ыччакка туһайда. Эт-сиин, өй-санаа өттүнэн бу игровой оонньууларга сайдыытыгар. Онно эһиги туох анаалааххыный? Туспа өйдөбүлү киллэрэҥҥит итиннэ үлэни ыытыаххытын наада, штаты көрдөрүөххүтүн наада. Төһөнөн урут хардыылаабыт сайдар дииллэр. Ону туох дии саныыгытный? Аны иккис боппуруоһум буоллаҕына, бу билиҥҥи туохха волейбол хайдыытыгар улуустарга штат баар да уһуохтуу диэн. Уонна аныгы үйэнэн бу телевизорга көрөбүн, көмпүүтэр. Оннук киирэр дуу уһуохту биһи республиканскай оонньууларбытыгар. Компьютеринэн көрүө. Сөп, махтал. Сөп, сүрдээх элбэх ыйытыылары биэрдилэр. Ол курдук. Дьэ, оттон бу маны туох диэн эппиттибитий? Яков Семенович. Бастакта туох диэн этэй? Так, туох диэтэ дии? Бу Судьялыы сылдьыбытым. Судьялыы сылдьыбытым, ону ааҕаллар дуо техникумҥа диир Корнилова Татьяна баар этэ, Егор Неустроев баар этэ, он ааҕаллар. Ити урожай обществоны, ити куораттааҕы урожай обществоны этэр, ити Татьяна Афанасьевна Корнилова хаҕынааны. Онно оччолорго итинник тугу оройуоннааҕы спорткомитеттар судейскай удостоверение биэрэллэр этэ. Билигин Россия кэннэ эмиэ туспа онтон билигин уже Советский Союз бүтүн быһыытынан Россия бэйэтин судейскай коллегиятын иһинэн бу биһиги Сахабыт сирин иһигэр эмиэ судейскай коллегиялаахпыт. Гаврилев Константин Дмитриевич салайар. Ити иһинэн биһиги эмиэ семинардары оҥороммут, улуустарга таххан күрэхтэһиилэр кэмнэригэр семинардары оҥорон, онно кинилэр иккис категорияны, иккис, үһүс категорияны биэрэргэ кинилэр туох зачет курдук оҥороннор справка биэрэллэр. Ону улуус ол категорияны, иккис, үһүс категорияны биэрэр бырааптаах. Онтон бастакы категорияны туохтан Россия Федерациятыттан манна биһиэхэ Дальний Востокка бааллар. Олор кэлэннэр манна үөрэх ыытаннар ону бэрдэрэбит. Ону биһиги ити Дети Азии кэмигэр итиннэ ити итиннэ инник семинардары оҥороччу. Сөп. Оны онно халгыы биһиги бу өссө биир ыйытыыны ылан баран эппиэттиэхпит. Алло. Алло. Драба. Үтүө күнүнэн. Ыйытыгын. Бу хаҕас этиигэ таккыбыт дьону эҕэрдэлиибин уонна бу Николай бастакы саҥа сылга таккыбыккынан итиити истиннэ эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй передачаны биэртэлиигин. Махтал. Бу Курастан Афанасий Сергеев. Мин маннык этиилээхпинэ. Ити билигин кырдьаҕастарбыт дьэ туохтан мээчиктээн эдэр оҕолорго сүрдээх премьер буолаллар дии саныыбыт. Ону ти кырдьаҕастарбыт оонньууллара наһаа үчүгэй. Ону билигин биһи аны оҕолорбутун ити үчүгэйдик залла айын оскуолаларга оҕолору тонно үчүгэйдик уһун оҕолору ити төгүрүк улахан мээчиккэ уһун оҕолор үчүгэйдэр. Онно үчүгэй оҕолору онно үчүгэйдик сүүмэрдээн күрэхтэһиигэ күрэхтэһиини үчүгэйдик оҕоруохха баар этэ. Дии саныыбын уонна ити сөпкө таан ити нэһилиэктэринэн күрэхтэһэллэрэ эмиэ үчүгэй уонна ити улуустарга нэһилиэктэринэн күрэхтэһиннэрэн баран нэһилиэк улуус нэһилиэктэрин сүүмэрдээн манна республика да туохха баара чоҕуна. Волейбол сайдыата, спорттан хайдыата диye ханалаах. Нихана тыа хайта баһыы олар. Сөп, махтал. Дьэ, манна ыйытыыларга хойудаан иһиэхпит, эрийэ турун. Ман туох диэбиттэр? Дьэ, Амма оонньууларыгар, дьэ, волейбол кэмигэр бу дьэ кыччыгый бытыыкалар наадалар диэтилэр, уулаах бытыыкалар. Наһаа улахан ууну бары быдьа-быдьа иһэллэр. Ити кырдьык сөпкө этэллэр. Аны ити индики түөр биһиги улахан күрэхтэһиилэрбитин регламеҥҥа итини киллэриэхпитин наада. Биир өттүнэн ити санитарно-гигиеническэй ону өттүнэн сыыһа уонна этэргэ көрүҥгэ даҕаны олуона. Ини регламенынан көннөрү киллэриэхпитин наада. Сөп, оны халгыы туох диэтэ дии. Бу улуустарга бу штат төһөл бөҕөй диэн волейбол тренерэ диэн хамнастаах үлэһиттэр бааллар дуу диэн ыйыттылар. Ити улуустарга үөрэх управлениетын иһинэн бэйэлэрин улуустар аайы дьуссусаалар бааллар, онно онно тренердэр көрүллэллэр. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ ыйытыылары салгыы ылыахпыт. Ыйытыыларгытын бэлэмнии олорун. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги тайм-аут бу сылга бастакы биэриитин көрө олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Дьэ бүгүн биһиги Дьэ бу волейболбутун билиҥҥи туругунан дьэ хаама тутаах үлэһиттэрэ кэлэн олороллор, волейбол федерациятын салайааччылара кэлэн олороллор. Онон эһиги түгэни мүччү туппакка бу биһиги телефоннарбытынан ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн. Тута биһиэхэ эрийэн кэллилэр истиэххэйин. Алло. А, дорооболорум. А, дорообо, хантан эрийдин? Иванов Юрий Владимирович эрийдим, куораттан Дьокуускайтан. Ити федерация бастакытынан волейбол өһөҥөрөөччүлэри федерацияны даҕаны республика даҕаны волейболистарын республика волейбол күннэринэн эҕэрдэ. Э, махтал. Иккиһинэн этии уонна ити курдук ити куоракка лига бара турар. Оҕунан баран ити күһүн суол суоҕар өрүс нөҥүө оройуоннарга сборнайдарга, оҕолор сборнайдарыгар да, улахан дьон сборнайдарыгар даҕаны лига тэрийдэххинэ дьиҥинэн иннэ оонньуулар үчүгэй буолуо этэ. Уонна Бүлүү улуустарга эмиэ. Холобура, биир уотаҕа өрөбүлгэ Аммаҕа кэлэннэр эти Чурапчылар, Мэҥэ Хаҥаластар, Заречнай улуустар бары кэлэн оонньуохтарын сөп этэ. Онтон кэлэн нэдиэлэҕэ атын туохха онон регулярнай күрэхтэһии Көһөйдөр дии. Көһөйдөн буоларыгар ону туох тиһэнигитий? Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Дорообо, хантан эрийдин? Тааттаттан эрийдим. Э, Тааттаттан дьэрэ ыйытыыгын. Ыйытыы диэн барытын билбит суолунан оҕоннотугар туотаары. Биһиэхэ бу Тааттаҕа иккис сылын аймаҕынан диэн волейбол күрэхтэһиитэ буола Аамастаан Таатта Чөркөөҕөр тэрийбиттэрэ, ону Батаров Иван Иванович волейбол салайааччыта тугунан хайаан аймаҕынан аймах дьиэ кэргэн хамаанда туруоран оонньуур. Ээ, аймахтар диэ. Аймахтар. Ээ. Ити Таатта иһигэр буолар да? Таатта улууһун иһигэр. Таатта улууһун иһигэр бу Таатта холура төрүт суох биир күтүөт биир биир көҥүллэнэр. Ээ, күтүөт көҥүллэнэр диэ. Интэриэһинэй баайытын оҥороллор, аха. Уонна хайаан да бүтэрэн биэһэн саатын биэһэ хайаан да оскуола оҕото уонна улахан дьон. Ээ, интэриэһинэй күрэхтэһиибит, аха. Площадка икки кэрэ аҥар баар буолар. Сөп, сөп. Дьэ, махтал. Ыйытыгытын. Туох диэбиттэрэ дии? Бу иннинэ компьютер. Дьэ, компьютер хаһан киирий? Холобура, ити туохтарга Россия чемпионатыгар, Олимпиадаҕа, аан дойду чемпионатыгар ити холобура балысыылаах түгэн буоллаҕына көрдөрөллөр дии. Бат хатылааһыны компьютерга эбэтэр очко ааҕыытын көрдөрөллөр. Ол табыллыа дуо биһиэхэ? Туопсаны билигин маннык ылан көрдөхүнэ, бары улахан күрэхтэһиилэргэ итинник идэ киирдэ, чэпчэтэр даҕаны, түргэтэр киһи түргэнник даҕаны ылынар. Ону буоллар урут улахан күрэхтэһии манна тэрилиннэҕинэ, ол Пример курдук буолан биһигитин биһи ону көрөн үөрэнэн ону хайдах бу үлэлиирин хайыырын диэн атыылаһан хайааччыбыт. Мин санаабар бу биир икки игин уже хылынан оннугу киллер киллер да, потому что бу биһиэхэ даҕаны республикаҕа IT технология диэн уже хүддэҕинэ хайдан эрэр. Цифровой технология мен санаабар бу спорка волейболга биһэми ол өттүгэр үлэлиэхпит. Сөп. Өссө биир ыйытыын ылабыт. Алло. Алло, дорообо. А, дорообо. Николай, бастакы таксыгынан. А, махтал. Диалог кэтэспиттэр аҕай буолла. Жаагыттан ыйытыам этэ. Бу салдаттан, бу салдан дексин иттап нашими бар Эти мэ биэха туох тэрийэр этэ дихуолме волейбол. Ити наһаа үчүгэй этэ урук. Бараммыт мин оскуола оҕолорун кытта илдьэммин мындаба били оскуолаларын оҕолорун илдьэммин өспөххө илин оонньотон, манта кырдьаҕастар бары тиийэн оонньоон, бары туохтаан. Ити ону үрүмээһэби эмиэ ити тугунан оонньотуохха баар. Билигин аны массыынаҕа баран хаалла быһыылаах. Ону кэпсэтэн эмиэ бу урукку тугун үчүгэй баҕайытык салгыырыгар баҕарыам этэ. Уонна бары дьэ волейболу үчүгэй баҕайытык итинник пропагандалыыргытыгар барыгытыгар махтал уонна барыгытыгар доруобуйаны саҥа сылга ситиһиилэри баҕарабын. Сөп, махтал. Өссө биэриитин ылабыт. Алло. Алло. Дорообо, хантан эрийдин? Үтүө күнүнэн, Дьокуускайтан Владимир эрийдим. Бырастыгынан мин буллаана бу аныгы неделя улаан турнир буолар Иван Ергинкина. Мин ханаабар Кэтэһэн аабытым. Бу неделя ал Еригин турнирдуон тустук дөрен кэсилиэхтэр. Ото кэпсиэхпит ону. Ото Михаил Ивановна Хаха Республиката финансирование ыллады уохту. Сөп. Үс миэстэлээх кинери вот ааспыт чемпионат түмүгүнэ. Сөп. Махтал. Дьэ, Араас ыйытыылар киирдилэр. Дьэ, ол курдук туох диэтилэр? Бу Таатта Чөркөөҕөр ыытыллыбыт эбит аймахтар күрэхтэһиилэрэ диэн. Биир бэтэрээн, оскуола оҕото икки кэрэ аҥаар диэ курдук бары аймахтыылар. Биир күтүөт көҥүллэнэр диэтилэр диэ. Оннук күрэхтэһии. Оннук биир эмэ күрэхтэһии буолар дуо? Майгынныыр. Чэ, холобур көрдөрөр бу волейбол этэргэ ханнык баарар көрүҥүнэн, ханнык баарар сааһынан, ханнык баарар тэрээһинэн ыытыллыан сөбүн. Итини хайа баҕар улуустарга, куораттарга бу үлэ тэрилтэлэригэр итинник бэйэлэрэ сөптөөх балаһыанньаны оҥороннор итинник ыыталлар. Сорохтор итинник туох дьиэ кэргэн кэлин дьахталларга эмиэ туспа оҥороллор, эр дьоннор эмиэ туспа диэн оҥороллор. Итинник тэрээһиннэр уонна нэһилиэктэргэ мин ити тугу этиэм этэ. Түөлбэннэн уонна ити Юрий Владимирович ити этиитигэр эмиэ туох даҕатан бу кини тэрийбит Дьокуускай куоракка лигатыгар майгыннатан нэһилиэктэргэ эмиэ ити түөлбэннэн күрэхтэһии баар. Ол күрэхтэһиини биһиги Симааны ыйыппыттара дии нэһилиэгинэн. Кыһыны быһа сылга биирдэрэ кэлэн күрэхтэспэт, биирдэрэ залга мунньустубат гына ый аайы туровой курдук оҥорон ыытар диэн идиэйэлээхпит. Уонна ити мин улуустарга сырыттахпына барытыгар ону кытта кэпсэтэбин, ону сөбүлэһэллэр, ону биһиги спорт министерствотын кытта сөбүлэһэммит уопсай рекомендательнай курдук балаһыанньа оҥороммут ини тарҕатыахпытын наада. Оччоҕуна бу миэстэтигэр дьон быстыбакка, тохтообокко регулярнайдык дьарыктаныахтар. Бу туһунан бу нэһилиэктэринэн оонньуу туһунан ыйыппыттара оннуттан бу туохтара дии биһиги хас тулуһу кэриэһэ сылдьан холбоон ыытыахха диэн эмиэ этии киирбитэ. Эти республика нэһилиэктэрин икки ардылары күрэхтэһиини биһиги быйыл сэттис төгүлүн ыыттыбыт. Ол быһыгар бу сэттэ сыл тухары наар биир шаблон курдук балаһыанньанан буолбакка бу кыттааччылар уонна тэрийээччилэр баҕарыыларын учуоттааммыт сорох сылга зоналарынан оҥортообуппут. Онтон туох бу билигин аны туохтаан оҥорор буоллубут. Аччыгый кыра диэммит оҥоробут. Ону ити хайыската үлэ бара турар дии. Ити өттүгэр үлэ бара турар. Биэхэ өссө икки ити киирдэ истиэххэйин. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Уйбаан Турунтай. Дэрэ. Санааларбын этиим эрэ. Волейбол диэн оттон киһи бириэмэни ыытарга иитэр развлекательный курдук характердаах буолла дии волейбол эһэтте. Ол нэһилиэккэ дьарыктаналлар иһин бэйэлэрин истэригэр үчүгэй курдук. Отон мен ханыахпынан хебилиҥи бириэмэҕэ эһэтте. Хебилиҥи бириэмэҕэ футбол курдук, хоккей курдук, кюрлинг курдук олимпийскай хабааннаах туохтарга эдэр ыччаттары үөрэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэргит үп-харчы хамсааһыныгар сөп түбэһиннэрэн үлэни хамнаһы ыытыахха сөптөөх этэ. Тоҕо диэтэргит, эдэр ыччаттаргыт манна көрүн-нары кытта сылдьаннар туох да туһа суох буолла. Дьиҥинэн Олимпийскай оонньууга оонньууга бэлэмниир көрүҥнэргэ үлэни ыытаргар Николай ханаалан хайдахтарый? Сөп, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Здорово, друг. Здорово. Хаттар. О, все, ага. Волейбол ис хоһоонун дьон үксэ билбэт билэр. Тэмээчигэ таһаара курдук. Волейбол дьон бастакытынан бастатан туран интеллектуальнай оонньуу этчэ. Бу киһи быһыыта таһаата волейболга биллэн таҕа. Мөттө характердаах волейболга оонньообот. Коллективин оонньууга үүрүллэн хаалар. Бу улахан интеллигеннэр оонньуулара. Бастатан туран ону эдэр ыччакка тириэрдиэххэ наада. Оҥотуох чээнэгит. Сөп, махтал. Дьэ, ыйытыы киирдэ. Бу иннинэ бу Румянцев ыытар этэ диэтилэр, волейбол ол ханна тиийдэ диэтилэр. Итини отон хөптөөх кэмигэр тэрээһиннэр хөптөөх кэмигэр тэриллэллэр. Онтон ол Румянцев оннугар мин кыайан толкуйдуур кыам кыам хуох гынан баран кини билигин даҕаны иһин биэртэн спорка баар ити хапсаҕайга эмиэ үрдээх улахан үлэни ыыппыта. Онон киһи эмиэ сайдар, тэрийээччи эмиэ сайдар. Онон итинник баран иһэллэр. Ол оннугар биһиэхэ эмиэ волейболга атын тэрийээччилэр кэлэллэр. Атын толкуйдаах, атын идиэйэлээх дьон кэлэн иһэллэр. Туох диэтэ дии? Да Олимпиаданы хайыахха наада, көрүөххэ наада диэтэ дии. Тоҕо диэтэ Олимпийскай көрүҥ. Ону ити үчүгэй баҕайы туох кумах волейболугар ылсан эрэр эбиккит дии, пляжный. Волейболга. Онон булана итиннэ эмиэ мин санаабар ити холо икки эрэ киһи барар булаа дии. Онон булана ити үп-хаччы өттүтүгэр улахан охсуута суох буолар була. Батта ону күрэхтэһэн иһиэххэ наада буолар инник. Та итиннэ маннык эмиэ туох диэххэ биһиги футбол уонна бу Саха сирин футболун уонна баскетболун кытта эмиэ биһиги команднай игровой оонньуулар быһыытынан эмиэ бэйэ-бэйэбитин билсэбит, бэйэ-бэйэбитин уруккуттан үлэлэһэбит. Онно көрдөххө, холору футболга үлэлиир, волейболга, баскетболга үлэлиир тренердэр, энтузиастар этэллэр этэ. Бу эһиги волейболга оонньуугут оонньуугут, хаамай маассабайгыт, син ситиһиилээх курдуккут. Ол гынан баран эһиэхэ бу үтүөлээх маастардар диэн суохтар. Улахан хамаандаҕа таххан оонньообут дьонноргут суохтар диэн. Ону ити биһиги эмиэ ити тренердэрбитин кытта бу Асин Жиркотову кытта Мария Руслановны кытта уонна бу адаптивнайга үлэлиир Константин Дмитриевич Гаврильевы кытта эмиэ кэпсэтэбит. Онно ити дьиҥнээнэн син сөптөөх суол. Биһиэхэ Хахаба тэриллэрин саҕана биһиги оччотооҕу президеммит Александр Кермясов Россия волейболга федерациятын конференциятыгар диэн Карполю кытта иккитэ көрсөн кэпсэтэ сылдьыбыта. Онно кини Карполь туох диэн сүбэлээбит этэ. Бу эһиги азиаттар биһиэхэ Россияҕа көмөлөһөргүт диэн амплуаннан ол аатыгар эһиги биһиэхэ сведущайда бэлэмнээн. Сөп, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экранныгы көрөөччүлэр уонна радионы истээччилэр. Эһиги Time Out быйылгы сылга бастакы эфирин көрө олороҕут. Мантан дьэ мантан дьэ хаас сайын, күһүн, кыһын дьэ тохтоло суох нэдиэлэ аайы бииртэн биир дьэ бу спорт спорт спорду пропагандалыыр уонна билигин инники күөҥҥэ сылдьар спортсменнарбыт, тренердэрбит кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолун. Бүгүн өттө биһиги волейбол туһунан кэпсэл олоробут. Сөп, сүрдээх элбэх ыйытыы киирэр. Онон булана сорохторго эппиттэрэ хаалбыппыт. Бас лигаларынан диэн эппиттэрэ дии. Ону хайдах үлэлиэххэ сөбүй? Холобура улуустарынан Бүлүү бөлөхтөр туспа, бу илин эҥэрдэр диэбит лигаларынан диэт көһө Ити Юрий Иванов ити киллэрбит кини идиэйэтинэн быһын тэриллэн бу хас да сылын үлэлии буола турар куорат Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата сылы быһа буолар ити эмиэ маассабаска үрдээх кэрэхсэбиллээх. Ити ити туһунан биһиги оттон ити улуустарга сырыттахпына эмиэ кэпсэтэбит. Ити түөлбэлэр тустарынан эттим. Онтон Бу зонаннан холор Бүлүү бөлөххө илин эҥэр зонаҕа ити оҥоруу туһунан эмиэ кэпсэтии бар. Онно самый главный причината это ыарахаттардаҕа туох транспортный расход. Уонна этэргэ антах миэстэтигэр дьэкидик этэргэ бу Юрий Владимирович курдук ити идеянан олох умайбыт. Онон дьарыктанар киһи олох наада. Онон ити бэйэбит волейболистар бэйэбит эмиэ испитигэр итинник идеяларбытын салгыы дьоннордоох буолуохпун. Сөп. Уоннаттан бу Хаҥаластан сүө баайыытыы киирдэ, холотуох диэтэ дии. Ермолай Скрябин ыйытта, бу волейбол интеллектуальнай көрүҥ, манна оттон мөлтөх психологиялаах киһи хатаанньаабат, онон кырдьык бу кырдьык бу күүс уох эрэ өттүнэн буолбакка, бу өй санаа өттүнэн дьэ туох күүстээх киһи эрэ кыттар көрүҥэ диэтэ дии, үрдүк таһымҥа кыттар. Онон иһи туох дьаһаныгыт? Итини мин кырдьык олох саамай сөпкө этэр Ермолай Скрябин. Мин бэйэм тутуу хайысхалаах үлэлээх киһибин. Онно мин араас улуустарга тутууга сылдьаммын дэриэбинэлэргэ, линияларга тиийдэхпинэ бастаан били миэстэтигэр үлэлэһэр, өйөһөр дьоннору көрдөөтөхпүнэ бу этэргэ волейболистарбын волейболистарбын булар этим. Ону хайы баҕарар дэриэбинэҕэ, нэһилиэккэ бу волейболист киһи хаһан даҕаны мөлтөх киһи буолбат. Ону баҕа саһаҕастык этиэххэ Кини бэйэтэ ол өйүнэн санаатынан да буолбатах, өйүнэн санаатынан, ону таһынан кини чэ туох эрэ туора техникалаах, туора хатыыр, туора толкуйдаах киһи буолар. Онон ол даҕаны көрдөрөр. Ити волейболга мээнэ киһи ыстыбат, этэргэ кыайан өйүн санааттан кыайбат киһи уһундук волейболга сылдьыбат. Оннук. Сөп. Оннуттан туох туһунан ыйыппыттара? Биһиэхэ кыдьык бу аныскы неделяҕа Красноярскайга Еригин аатынан, Иван Еригин аатынан Гран-при турнир хаҕаланыыга көҥүл тустууга, онно дьэ сүрдээх элбэх киһи дьэ сылын ахсын кэтэһэр бу күрэхтэһиини. Оттон быйыл биһиэхэ Саха сириттэн эмиэ кыттааччылар манна аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук оттон былырыын Россия бронза призера буолбут Михаил Иванов путевкалаах сылдьар. 57 киилэҕэ. Ону таһынан бу былырыын аан дойду кубогын кыайыылаахтара Ариан Түүтүрүн 57 киилэҕэ уонна 65 киилэҕэ Виктор Асалин эмиэ путевкалаахтар, кинилэр эмиэ кыттыахтара. Ону таһынан быйыл бу бу ааспыт нэдиэлэҕэ Миндиашвили аатынан бу бүтүн Россиятааҕы турнирга 97 киилэҕэ бастакы миэстэни ылбыт Максим Толмачев билигин Красноярскай үөрэнэ сылдьар уолбут эмиэ путевка ылбыта бастакы миэстэни эрэллээхтик ылан дьэ путевка ылаах сылдьар били ону таһынан легионердары кыттыахтара Македонияттан Владимир Егоров 57 киилэҕэ уонна Филиппиныттан тустар эмиэ 57 киилэҕэ Егор Дмитриев кыттыахтара ону таһынан өссө баҕар аҕыйах легионер эмиэ эбиллиэн сөп онон булана аччаабыта алта киһи кыттыаҕа Онон дьэ ким барыан баҕалаах, дьэ Красноярскайга баран эмиэ бу иннинэ сүрдээх элбэх киһи сиринэн бараллар этэ, массыынанан билигин тимир суол баар, онон хайдах баҕара айанныаххытын сөп, аныгыскы нэдиэлэҕэ номнуо саҕаланар. Чэппиэртэн ыла саҕаланар. Онон биһиги эмиэ бу радио нөҥүө эмиэ барытын көрдөрө кэпсии хатыахпыт. Онон биһигин бииргэ буолун. Уонна оттон эмиэ үөрүүлээх онуннаахпын бу сотору кэминэн, сотору кэминэн биһиги бу радиобытыгар ыалдьааччыларга аналлаах биэрии баар буолуоҕа. Ону аатын толкуйдуу сылдьабыт. Онон манна спорт бары көрүҥүн ыалдьааччылара кэлиэхтэрэ. Биатлон буоллун, UFC буоллун, бокса буоллун, тустуу буоллун, туох бар хайыһар буоллун, волейбол буоллун, туох бар ыалдьааччылар телевизорынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр бары кэлэннэр манна ханааларын этиэхтэрэ. Онон буллаана кэтэһин, сотору кэминэн эһиэхэ биллэриэхпит, оннуттан биири нэдиэлэ аайы кэлиэҕэ. Онон буллаана бу өрөбүллэргэ буолаары турар күрэхтэһиилэри ырытыахпыт, ыалдьааччылар санааларын истиэхпит. Онон хас биирдии бу истэ көрө олорор киһи кэлэн бэйэтин санаатын этиэн сөп. Оннук курдук интэриэһинэй биириини эһиэхэ бэлэмнии сылдьабыт. Онон дьэ саҥа сылга саҥа биирии иһини кэтэһэр. Сөп. Ону таһынан тустуубутун кыратык сырдатыахха. Ол ону таһынан бу сылбытын наһаа үчүгдүк саҕалаатыбыт, кыайыыттан саҕалаатыбыт. Ол курдук Белоруссияҕа Владислав Андреев Бүйөн киилэҕэ бастакы миэстэ буолла, Белоруссия чемпиона буолла, Ньургун Скрябин иккис миэстэ буолла, 65 киилэҕэ, онно бу 65 киилэ Андрей Бекренев үһүс миэстэ буолла. Сөп. Ону таһынан Ираҥҥа бу Тахти кубогар Ньургун Александров тиийэн 61 киилэҕэ эрэллээхтик бастаата, финалга киһитин быһаччы кыайан 11 биир ахсаанынан кыайан дьэ кыйы өрөгөйүн бүллэ. Онуттан соҕотох Россияттан соҕотох кыттааччы этэ. Ону билигин Ираҥҥа оттон кырдьык туох киһи туох политика өттүнэн сүрдээх ыарахан балаһыанньа. Онон була ону ол диэбэккэ Ньургун Александров суос соҕотоҕун тиийэн дьэ кыайыы көтөллөөх дойдутугар эргиллэн кэллэ. Сөп. Ону таһынан Кыргызстаҥҥа биһиги баар суох ыарахан ыйааһыҥҥа эрэлбит Олимпиада кыттыылаах Азия чемпиона Аял Лазарев төннөн кэлэн дьэ икки аҥаар сыл буоламан төннөн кэлэн Кыргызстан чемпиона буолла. Барыларын уон ахсааннан кыайда уонна оттон олимпийскай путевканы былдьаһарга бэлэмин биллэрдэ. Ону таһынан кини спарринг партнера Андрей Аронов 97 киилэҕэ эмиэ бастаата, Кыргызстан чемпиона буолла. Ону таһынан бу эппитим курдук Красноярскайга Миниашвили турнирыгар Максим Толмачев 97 киилэҕэ эмиэ бастаата. Онон дьэ тустууктарбыт олус бэркэ хахалаатылар сылы кыһыл көмүс мэтээлинэн биһигини үөртүлэр. Онон бу аныскы нэдиэлэҕэ буолар Ерикин турнирыгар биһиги уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Дьэ, оттон волейболбута төннүөххэйин. Дьэ, Алена Дмитриева. Алена Дмитриева билигин биһиги хаамай тумус туттар киһибит волейболга дии. Онон бастыгы хараҥаччы буолар була. Манна Россия сүүмэрдэмэ хамаандата киирэн, дьэ, кырдьык сөҕүмэр ситиилэри көрдөрө сылдьар. Европа аан дойду кыайыылааҕа буоллаҕына билигин паралимпийскай оонньууларга кыттыах курдук. Гынан балаһыанньабыт ыарахан оҕус буолла. Дьэ балаһыанньабыт туһунан кэпсиэххэ Алена Дмитриева там Россия сүүмэрдэмэ хамаандатыгар кандидатынан сылдьар. Манна тренерэ Константин Дмитриевич Гаврильев үлэлэһэр. Онтон сүүмэрдэммит хамаандаҕа старший тренер Овсянников үлэлэһэр. Алена Дмитриева бу Саха сирин спортсменнарын Олимпиадаҕа кыттар спортсменнарын программатыгар киирэн сылдьар. Онон бу оттон кини бу спортсмен уонна тренердэрэ үлэлэрин түмүгүттэн бу барыта тутулуктаах буолуоҕа. Онон эрэнэ кэтэһэбит биһиги Аленабытыгар. Оннук буллаҕа. Ону ту ааспыта туохха кыттыбатахтара кыттыан сөп этэ дии. Онон буоллаҕына ити спорка дьэ политика буккуһан биһиги паралимпиецтарбыт даҕаны сурдолимпи бары кыттыбатахтара. Онон буоллаҕына легкоатлеттарбыт да кыттыбатахтара чэпчэки атлетика. Онон буоллаҕына быйыл оттон барыта үчүгэй буолуо. Ону биһиги ити Сардаана Трофимова бары Олору паралимпиецтарбыт бары кыттыахтара диэммит эрэнэбит. Эрэнэбит, онтон долгуйа кэтэһэбит буоллаачы. Батта, туох барыта туох барыта буолуон сөп. Биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ. Алло. Алло. А, дорообо. Хантан ыйдын? Алло, Бу үөһэ бүлүттэн. Э, ыйытыыгын. А, бу бүгүн волейбол туһунан кэпсэбитти. А, тустууну тохтотон эрэ хаһа билигин баас. Волейбол олоро хаамай маассабай спорт көрүҥэ диэн мин саныыбын. Ону була ити нэһилиэктэргэ волейболлуон баҕалаах ыччат наһаа элбэх. Ону була ити спорт комитеттуу республика киэнэ волейбол мээчигэ наһаа ыарахан сыаналаах фирменнэй маҕаһыыннарга. Ону хайдах эрэ партиянан республикаҕа чэпчэки соҕус сыанаҕа аҕалан баран манна нэһилиэктэргэ чэпчэки соҕус тарҕатыахха сөп. Сөп, махтал. Интэриэһинэй баҕайы этиини эттэ дии. Тоҕо диэтэр, дьиннээх үчүгэй хаачыстыбалаах волейбол мээчигэ хыналаах буолар. Дии. Хыналаах буолар. Оннуттан түргэн оҕус түргэн баҕатык элбэхтэн ньотохо түргэн оҕус элэйэр дии. Онон буолан элбэх оҕус мээчик мээчик наада буолуо дии. Холобур элбэх хамаандаҕа. Онон буоллаҕына инник этии киллэриэхэ сөп дуо Министерство спорта волейболга. Тоҕо диэтэр, кырдьык бу тыаҕа эдэр ыччат кырдьык дьарыктаах буоларыгар батта. Ону баран туох да улахан наада тиийдин спортивный форма кэттин мээчик ылын ким бары онньон сөп көрүҥэ дии. Онон буллааны миһан аабар кырдьык хорох диримнилери кэрийэр тахка мээчиктер хуох буолар. Ол бар тестен халбыт, эргэрэн халбыт мээчиктер буолалар. Оны кырдьык мээчик чааһан баарыха сөп дуо? Он эти вопросы, конечно, Министерство спорта кытта көтүгүөхпүт, үөрэтиэхпит, мээччик эрэ буолбакка биир экипировка диэн эмиэ онно сетка, волейбольная сетка. Оннук сетка диэн эти оһуба оскуолаларга үрдүк үрдүк качестволаах волейболу көрдөрбүтүгүн оскуолаларга оннук көрүөххэ сетка рабочий инвентарь билигин туох диэн баар специально волейболга дьарыктанарга оборудование диэн билэн ошо саҥата саҥа туох оннук туохтары көрөн хайыах үөрэтэммит мин санаабар киллэриэх Бу ровно билигин сотору кэминэн аҕыйах чааһынан туох буолар министргэ биһиги хунан ысар көссө барабыт. Онно хата ити боппуруоһу этиэххэ сөп эбит дии. Батта ыйытан көрүөххэ сөп эбит. Тоҕо диэтэр туох буоллаҕа дии. Норуот көрдүүр буолла батта наадыйар. Ону ол боппуруоһу син биир мин санаабар быһаарыахха сөп буолла. Батта оннук ыарахан буотах буолла. Батта сүүнэн тыһыынчалаах туох мээчик буотах буолла. Аҕыйах мээхтэх. Сөп. Онон буоллаҕына Дьэ, оттон хаҥа сылга бу волейбол бу пропагандалыы сылдьар дьоммутугар, онно федерация салайааччыларыгар биһиги ситиини баҕарабыт, сүрдээх эппиэтинэстээх ыал. Ону таһынан Алена Дмитриеваҕа холобура дии. Ону, ону таһынан сүрдээх элбэх бу эдэр оҕо кэскиллээх оҕолор баал, сүрдээх элбэх күрэхтэһиилэр күүтэллэр. Онон буолаана эһиэхэ олох тохтоло суох кыайыы кэлэ турдун, саҥа кирбиилэри дабайа турун. Онон буллаҕына уонна ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр, уонна бу биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр дьэ волейбол билиҥҥи туругун сырдаппыккытыгар, уонна инники кэскилин сырдаппыккытыгар барҕа махтал. Уонна оттон сүрдээх элбэх киһи интириэргиир эбит. Уопсайынан волейбол туһунан биһиги маннык кэпсэтэхпитинэ тохтолуох эрийэллэр. Өссө элбэх баай киһи эрийбитин биһиги ылбатыбыт. Бириэмэбит ыгым буолан, онон буолана итиини баарабыт, онно өссө даҕаны көрсүөхпүт дьаһаныбыт студияҕа. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, ото бу биэрибит бүтэрэ тиийэн кэллэ. Ото бу эһиэхэ анаан үлэлээтибит ыытааччы Николай Бестинов, оннуттан режиссердаба махтанабын, Михаил Эверстовка, Мария Новгородоваҕа, оннуттан бу аныскы аныскы нэдиэлэҕэ эппитим курдук Гран-при бу Еригин аатынан Гран-при турнир ытыллар. Онно төбө уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт, онно хайаатар даҕаны сырдатыахпыт. Аныгыскы эфиргэ дылы.